60 еллык тура эфир. Хөз Башкортостан радио һәм телевидениеның тарихы тураһында түгел, был билдәле диктор Найля Галәүдинованың хезмәт юлы. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Рәсәйдән атказанган мәдәният хезмәткәре Башкортстанның халык артисты Найля Галәүдинова. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Найля апай дип эндәшәм һезгә, каршы булмасагыз, без һезгә шулай дип эндәшеп күнеккәнбез барыбыз да. Үзебезне белә белгәндән һезне экранда күрәбез. Ихлас күңелдән шатмын. Рәхмәт, сакырганыгызга рәхмәт. Тагыла бер тапкыр һеҙҙе студияла сәлемләйем дип әйтәм, сөнки бер нисә ел элек ошол студияла һеҙҙең менән һөйләшкәйнек. Әйе. Инде нисәнсе тапкыр осрашабыҙ, һөйләшәбеҙ, әммә мин быйыл гына белдем. Баҡһаң, бынан 60 ел элек һеҙ телевидениела һәм радиола эшләй башлагандан һуң һеҙҙе театрға саҡырғандар икән. Әйе, саҡырҙылар. Ысынлап та был ҡыҙыҡ ҡына булды ул. Мин килеп бер нисә ай эшләй башлағайным инде. Шунан һуң ул ваҡыттағы беҙҙең Башҡорт дәүләт академия драма театрының директоры Файыз ағай Вахитов ине бит инде. Уның менән ниндәйҙер әҙәби әҫәр уҡыныҡ икәүләшеп, ике тауышҡа. Шунан һуң ултырҙы. Ҡара әле, Наилә, һин бит актриса, быйыл гына уҡып бөтөрҙөң. Әйҙәм, театрда минең урын бар, актриса булып киләһеңме? Киләм инем. Барам, киләм тип. Шуға уҡығанһығыҙ бит инде. Шуға уҡығанмын. Мин килеп нисә ай эшләй башлағанмын да. Радио телевидение компанияһында ул ваҡытта эшләй башлағанмын бит инде. Шунан һуң уйлап ултырам. Юҡ, барам, мин әйтәм, монда минең ахирәттәрем эшләй, минең Нурия Исаева эшләй, Рифҡат Исрафиғова эшләй тип әйтәм инде. Шатландым. Тиҙ генә ғариза яҙҙыҡ та, шунан һуң киттек. Элекке председатель Ғариф Валеевич Ғузаировҡа кереп киттек. Шунан мен әйтәм, Ғариф Валеевич, мин театрға саҡыралар, мине ебәрегеҙ, зинһар мине ебәрегеҙ. Минең актриса булаһым килә тигән, мин театрда эшләйем киләм ти. Аптыраны. Шунан Файыз ағай әйтә, нишләп ти, минең урыным бар, менә эшкә саҡырам, әйҙә, ебәр Наиләне, шулай дип һөйләшеп ултырабыҙ. Шунан ғаризамды алдыла, ҡапыл ғына йыртты ла, бер ҡайҙа ла бармайһың. Бындағы һинең эшең барыбер актрисалар эше ти. Шунан һуң бар эшеңде эшләле тип, шунан Ғариф Валеевич Файыз ағай Вахитовты әрләп, нишләп анда һин уны мында переманивать итеп ултыраһың? Ул бер ҡайҙа ла бармай, уның эше, уның урыны бында. Бар эшеңде эшлә тип, мине сығарып ебәрҙе. Гөлсемә, шуныһы менә әле иҫемә төшөрәм дә, шул моменттарҙы иҫкә төшөрәм дә, шул ҡәҙәр ошо Ғариф Валеевичтың шайтып мине ҡалдырғанына, бер ҡайҙа ла ебәрмәгәненә мин үҙемде бик бәхетле тип һанайым. Сөнки бәхетемде мин ошо радио-телевидение компанияһында таптым. Уйлайым, әгәр актриса булып китһәм, тормош юлым нисек булыр ине икән дип уйлап ҡуям. Бына шулай килеп сыҡты. Бәлки ул ваҡытта Найля Галәүдинова ла булмаҫ ине, шулай. Бәлки ул ваҡытта әле мин әле Наиля Фазылова ғына бит инде, шунан һуң шулай эшләй башланым бит инде, йәшләгенә, әлбиттә. Юҡ, рәхмәтлемен был эшемә. Эшемде мин үҙем яраттым аҙаҡтан. Күмелдем эшемә, ысынлап та эш тә мине яратты. Радио тыңлаусыларымда, тамашасыларымда мине яратҡандарҙыр дип уйлайым үҙемсә. Һеҙ актрисаның эше телевидениела тип әйтһә лә заманында һеҙҙең етәксегеҙ. Шулай ҙа актриса һәм диктор, улар ике төрлө һөнәр. Бына камиллыҡҡа нисек өлгәштегеҙ? Юҡ, ысынлап та, актриса ысынлап та менә ул ваҡытта теге Ғариф Валеевич әйтмешләй, тағы ла иҫкә төшөрәйем, сөнки ул бында ла уның эше ти. Сөнки мин диктор булып, яңылыҡтар ғына уҡып ултырманым бит. Мин алып уҡыйым әҙәби әҫәрҙәр, шиғырҙар, шул ваҡытта теге байрам концерттар. Бына ниндәй генә байрам әйберҙәре бар, барыһын да беҙгә уҡырға тура килде. Ул ваҡытта мин килгән йылдарҙа Марат ағай Рафиғов ине телевидениеның дикторы, Рәсимә Сәйетовна Кәримова ине ул ваҡытта бит инде. Мына улар менән мәш килеп, ул шунда уҡып, эшләп тик йөрөнө инде бына. Һеҙҙең бына уҡыуығыҙҙа ул әкиәттәр булһынмы, ул радио постановкалармы, башҡаһы. Барыбыҙ балалар өсөн, менә кемдәргә генә, ниндәй генә әйберҙәр, ниндәй генә тапшырыуҙар эшләргә уҡырға тура килмәй ине беҙгә. Алмаш тапшырыуҙар, Татарстан радиоһы менән, башҡа республикалар менән ҙур тапшырыуҙарҙы алып барырға тура килә ине беҙгә.
Һәм сынап та бик бәхетле осыр булган. Шулай. Нык бәхетле. Ул вакытта ла осырым бәхетле булды, әлеге мәлдә лә бәхетле дип саныйм. Әлеге мәлдә лә чөнки радио тыңлаучылар, телевизор караучылар һеҙҙең менән һәм һеҙ беҙҙең менән дип әйтергә була. Әйе, без чөнки күптәр менән аралашырга, һөйләшергә, шундай концерттарда, осрашыуҙарға йөрөргә торырга кирәк бит инде. Радио тыңлаусылар менән, тамашасылар менән кайда гына барһак та, шунан йәштәр, бигрәгендә менә һинең күк йәштәр киләләр. Карагыз әле Наил апай, һеҙ беҙҙе иртән торганда уята инегеҙ, Өфө һөйләйтеп, һеҙ беҙҙе һаман да ошо беҙҙең ҡолағыбыҙҙа яңғырайтып әйтәләр сынапта. 60 йыл ғүмер эсендә сынапта бит күп йылдар эшләргә тура килде. Шулай бит. Һәм күп кенә алып барыусылар һеҙҙең мәктәбегеҙҙә үтә тиһәк тә хата булмаҫ. Күптәр, менә әлеге мәлдә лә эшләп йөрөгәндәр, күптәр уҡыусыларым булдылар. Әле лә эшләп йөрөйҙәр, уларҙың һәр береһен әйтеп тормайым. Һеҙ уларҙы тыңлайһығыҙ, ишетәһегеҙ, ҡарайһығыҙ. Сыныпта уҡып йөрөйҙәр, киләләр йәштәр. Ҡайҙалыр, менә был ерҙә нисегерәк уҡыһам һәйбәтерәк булыр икән, Наил апай әйтә тип, уҡып күрһәтәгеҙ әле тип әйтеүселәр ҙә бар. Рәхмәтлемен йәштәргә, сынлапта. Наил апай, баҡһаң, һеҙ бала сағығыҙҙа уҡытыусы булырға хыялланғанһығыҙ икән. Демәк, ошо хыялығыҙ да тормошҡа ашты килеп сыға. Һеҙҙең уҡыусыларығыҙ бөгөн журналистар араһында күп. Бәләкәй сағымда мин актриса, диктор булырмын тип, мин күҙ алдыма ла килтермәйһең бит ул ваҡытта. Мин уҡытыусы булырмын тип уйлай торғайным. Менә бәләкәй саҡта уйнап, ауылда үҫкәндә, бала сағалар, мин уҡытыусы ролендә һәр ваҡыт уйнай инем. Әйҙәлек, иптәш әхирәттәремде уҡыусылар яһап, үҙем уҡытыусы булып, дәрес бирә торғайным сынапта. Бала саҡ хыялдары тормошҡа ашты. Бала саҡ хыялдары сынапта тормошҡа ашты. Дөрөҫ, аны шулай дөрөҫ дип әйтәм. Наил апай, диктор һөнәре бөгөн бик аҙ ғына һаҡланған телевидениела һәм бөгөн башлыса тапшырыуҙы әҙерләп алып барыусы, алдан әйтеүемсә, әҙерләй үҙе тексты. Үҙе әҙерләй һәм үҙе сыға. Үҙе сыға, үҙе уҡый. Бына мин уйлап ултырам, хәҙер әле диктор һөнәре хәҙер бөттө бит инде ул сандапта. Хәҙер дикторҙарҙан мин бер үҙем генә ҡалғанмын. Моғайын мин үҙем генә ҡалғанмындыр. Мин китһәм, ул диктор һөнәре бөтөр ҙә ул. Алып барыусылар үҙҙәре әҙерләйҙәр, үҙҙәренең тапшырыуҙарын алып баралар. Хәҙер шундый яҡҡа, икенсе яҡҡа үҙгәрҙе. Элекке ваҡытта диктор һөнәре менән журналист һөнәре бөтөнләй икенсе ине бит инде. Нишләптер улар үҙҙәренең тапшырыуҙарын әҙерләйҙәр, үҙҙәренә уҡырға ярамайны, алып барырға ла ярамайны. Радионан да һәм телевидениянда. Иң ҡыҙығы, ҡайҙа инде ул? Мында уҡырға ул ваҡытта тапшырыуҙарҙың күплеге иҫ китмәле күп була торғайны. Һөйләшеп кенә, ял итеп кенә ултырырға беҙҙең ваҡытта етмәй ине. Ысынлап ҡайҙан килдең? Әйҙә яҙылабыҙ. Менән студияла эргәһендә беҙҙең редакторҙарыбыҙ сиратҡа батып, тапшырыуҙарын тотоп, беҙҙе көтөп торалар. Ҡасан был тапшырыу бөтөп, хәҙер минең тапшырыуҙы яҙа башлайбыҙ икән тип. Ҡайһы ваҡыт ҡарап та өлгөрмәй инек тексты, шулай уҡый инек. Эфирға сығырға кәрәк тә инде. Гел тура эфирҙа бит. Тура эфирға. Унан һуң ултыраһың, анан яңылыҡтар. Тура эфирҙа көтәләр, һәр береһе, мына элекке редакторҙарҙы күҙ алдыма килтерҙем әле мына зданиеға килгәс дигәндә, Айдар ағай Харисовтар, Ғайфулла ағай Алиевтар, Хаким ағай Хайретдиновтар, шунан мына барыһы ла Барый Нығымановтар, Яҡуп ағай Ҡолмой, мына барыһы ла тапшырыуҙарын, шунан теге ваҡыттай, килергә ваҡыттай ишеү, теге балалар туҙы бит инде, улар менән китеп тә хатта декретный отпускалала ултырып ваҡыт бирмәнеләр миңә. Киләләр инде менән һаман да Яҡуп ағай Ҡолмой хәтеремдә. Һеңнекәй, менә һиңә генә тип санаттар яҙҙым бит, һинең тауышыңды гына күҙ алдыңа килтерҙем. Кил инде, сыҡ инде, уҡып ҡына кит инде тип. Киләһең һорағас, шунан бит әле мин бәхетемә ул ваҡытта инде Мансур ағайығыҙҙың әсәһебеҙҙең менән тора ине. Шунан был йөрөй, хәҙер минең былай өйгә киләләр, элек телефон дигән нәмә юҡ бит инде. Шунан Наилә, һин эшеңә сыҡ та ҡуй инде, барыбер балаларҙы мин ҡарайым тип, шунан оло ҡыҙыма, Гүзәлемә бер 5 ай булғанда ғына мин эшкә сығып киткәнем һаман да хәтеремдә. Сөнки ваҡыт бирмәнеләр өйҙә ултырырға. Димәк, 60 йыл тигәнебеҙ, ул бер ниндәй декрет ялына, бер нимәгә туҡтамайынса, тулыһынса, башынан алып аҙағына тиклем хеҙмәт стажығыҙ тип әйтеп була. Хеҙмәт стажы китте лә, барды инде, сынып та шулай булды, Гөлсимә, иҫ китмәле ҡыҙыҡ ваҡыттар ине. Шулай да, Наил апай, бына бөгөн журналистар үҙҙәре әҙерләп алып сыға эфирға, микрофондың бит талаптары шул уҡ ҡала.
Әлбиттә. Нинди талаптары бар? Талаптар әлбиттә тапшыру, үҙең әҙерләгән тапшыру. Минеңсә, үҙең әҙерләгән тапшыру, үҙең тагылама торырак укыйһың бит инде, минеңсә. Үҙең беләһең, тексты беләһең. Сынапта, элекке һымак, элек без укыган саҡтарда безгә ҡыйыныраҡ була торғайны. Беҙҙең ни өсөн дип әйтәйем, бына бер хәрефте генә лә, һүҙҙе лә яңылыш әйтһәң, беҙҙе тыңлайҙар ине, элек бит инде цензура, тыңлайҙар ине, әйтеңсә, был текстта был төрлө, нисек инде ул үҙенән әйтте икән тигән килеп сыға торғайны. Элекке заман менән хәҙерге уҡыуы алып барыусыларға, редакторҙарға һеҙгә еңелерәк хәҙер. Күңел матурлығын һаҡлап ҡалыуығыҙҙың сере нимәлә һеҙҙең? Әлләсе, нисек итеп әйтәйем икән, кешегә мин һәр ваҡытта нисектер йылы мөнәсәбәттә, хатта минең үҙемә нисектер тормош булғас төрлө кешеләр була бит инде. Ҡырын ҡараған кешеләр дә бар, былай яратып ҡараған кешеләр дә бар инде. Мин һәр ваҡыт нисектер кешегә кешесә йылы ҡарашта булырға тырыштым. Бына ул ғәҙәтем минең һаман да әле лә бара. Шуңа мин тормошта шулай барғас, шулай бара инде дип уйлайым үҙемсә. Бына микрофондың төп талаптары тураһында һеҙгә һорап биргәйнем. Бәлки яуабы ла шундалыр. Кешеләрҙе яратыуҙыр моғайын. Кешене яратыу. Тамашасыңды. Тамашасыңды, һине ҡараусыны яратыуҙан. Һәм менә радиодан тыңлаусы, һин аны унда бит инде үҙең тауышың менән генә эш итәһең. Һине кем тыңлай? Ҡайһы бер кешеләр бит инде менә дауаханаларда яталар, ҡайҙалыр яталар. Ҡайһы ваҡыт беҙгә шылтыраталар ине һәм әле лә шылтыраталар. Хаттар яҙып, туҡлап һеҙгә. Хаттарҙың күп килеүе, тоҡсай киле, шул ҡәҙәр хаттар күп килә торғайны. Әйтеп бөтөргөһөҙ хаттар күп ине. Шунан һуң уларҙың һәр береһенә яуапта биреп бөтөп булмай ине бит инде. Бигерәк тә менә балалар өсөн теге йырым булһын бүләгем тапшырыуҙарына. Шунан ҡайһы берҙәре шундай рәхмәтле итеп яҙалар. Менә дауаханала ятам, һеҙҙең менә тапшырыуығыҙҙы тыңланым дип шулай итеп рәхмәт. Мин үҙемдә йәшәүгә көс таптым, ошо тапшырыуҙы тыңлағас дип яҙған теге очерктар, радио очерктардан һуң киләләр ине менә тормош сәхифәләренә арналған тапшырыуҙарҙы уҡығандан. Иң мөһиме кешене кемгә уҡыйһың, уның күңеленә етерлек итеп уҡырға тырышаһың. Ҙур рәхмәт һеҙгә бындай тормош фәлсәфәһен беҙгә, тамашасыларыбыҙға еткергәнегеҙгә. Уңыштар һәм һаулыҡ теләйбеҙ һеҙгә. Рәхмәт һеҙгә. Радио тыңлаусы һәм ҡараусы тамашасыларыбыҙҙы ла ысын күңелдән менә яңы йылдар менән ҡотлайым. Бәхет, сәләмәтлек, илебеҙ тыныс булһын, күгебеҙ аяҙ булһын. Бәхетле булығыҙ. Ҙур рәхмәт. Кешеләрҙе яратыусы легендар диктор, Рәсәйҙең атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Башҡортостандың халыҡ артисы Найля Ғәләүетдинова булды беҙҙең ҡунағыбыҙ. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.